Lesa dhe meja sot fushatën e ka vazhduar në Kratov. Kandidati për kryetar të kësaj komune, Latko Bojkoski, tha se do të investojnë në infrastruktur digitale për mes vendosjes e sistemit ticketing. A e gjithashtu, premtoj se në vitin e partë mandati do të reguloj 20 apartmane. Opshtina dhe kera spisha povik za prijavuvanje na lica, bez razlika da li se pravni ili fizički, koji se zainteresirani vo ramkite na svoj dom da go prilagodat prostorot za ureduvanje na apartman. Преку оваа програма се предвидува подршка за опремување на најмалку 20 апартмани во првата година од мандатот. Таким ме чтетарат ка жвилуар едо во МНДПМН-ја на Велес, ку кандидати пър кът комун Марко Колев шпалоси програмин пър 4 витете артшме. Ај премтој регулимин е урес си дhe шетиторен рет лумит Вардар на Велес. Ви ветувам уредување на кеот на реката Вардар. Може би еден од најприоритетните проекти за градот е реконструкција на мостот кај Башино село, кој е во исклучително лоша состојба. Еднаш кажав, ако падне мостот, не дај Боже, ќе падне и Велес. Нга фушата паразгjedhore kanë mbetur vetëm edhe 5 ditë. Të premten fillon heshtja paraszgjedhore, ndërsa të dielën votuesi do të mund të drejtohen kutive të votimit.